Hauʻoli makahiki hou kākou, eia kēia ʻo Kawehi a me ka hui Kula Kāpaki me ka hauʻoli e hoʻomaka i kēia um, makahiki hou loa, 2023, um, me ka um, huli ʻana i ke Akua A no laila, na Keliʻikanoe ka haʻawina i kēia lā, a no laila, e ʻoluʻolu, e hoʻolono mai, e hoʻolohe, a mahalo ʻia kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina no kēia makahiki hou iā ʻoe, Keliʻikanoe. Kala mai pule wehe iā ʻoe e Pōmaikaʻi. Hiki nō. E pule kākou. ʻOi hana, pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, e ʻoluʻolu, e mālama uh, i kēia hālāwai, um, e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele um, ma waena o mākou i hiki ke aʻo a, a hoʻopuka manaʻo a e ʻoluʻolu e alakaʻi pono iā Keliʻikanoe ma kona um, alakaʻi ʻana i kēia hālāwai. Aloha nui mākou iā ʻoe, ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe e Kawehi a me Pōmaikaʻi. Um, aloha kākou. Uh, e kaʻana wau i kēia uh, pōkamana. A me kekahi leo ʻoliʻoli e hīmeni ana iā Hauʻoli Makahiki Hou e ui hae kākou hulo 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 ʻAe, hauʻoli makahiki hou! Um, me ka manaʻolana pū, ua, ua holo kūpono ka wā Kalikimaka, a Mahalo nui uh, i ko ʻoukou nānā ʻana mai, a uh, eia kekahi haʻawina hou no ka makahiki hou, a he haʻawina laulā ia no uh, ka haʻawina hou no ke kauoha hou. No laila, i kēia makahiki, uh, e aʻo ana kākou uh, ma ke kula Kāpaki i kēlā māhele a kauoha hou o ka Paipala. A ʻo kēia ka haʻawina no ka lā ma hope o ka lā Kalikimaka a i ka lā mua o ka makahiki. No laila, um, ʻae, hauʻoli makahiki hou. A i kēia manawa, e noʻonoʻo kākou i ke kumu o ko kākou hele ʻana i ka hale pule. Um, ʻaʻole kākou makemake e hāʻawi aku i ka mana a i ʻole e ʻauamo na kekahi e ʻauamo i ko kākou a kuleana no kākou iho, no kākou ke kuleana e aʻo iā kākou iho. A ʻo ia ka manaʻo laulā i kēia haʻawina nei no ka makahiki holoʻokoʻa. A no laila, inā noʻonoʻo kākou i kā Iesū i nīnau aku ai i kāna mau haumāna iā ia ma ka honua, nīnau aku ʻo ia, He aha lā kāu e ʻimi mai ana? A ma o kēia ma ka uh, mokuna ʻekahi o Ioane. A ʻo ka manaʻo o kēlā, nīnau ʻo Iesū iā lākou, He aha kā ʻoukou e ʻimi ana? A no kākou ke kuleana, e ʻimi a loaʻa, a aia iā kākou ka mea e loaʻa ai. A no laila, e noi, wahi a Iesū, e noi, a e hāʻawi ʻia na ʻoukou. E ʻimi, a e loaʻa hoʻi iā ʻoukou. E kīkēkē, a e wehe ʻia no ʻoukou. A aia kēlā ma ka mokuna ʻehiku o Mataio. A no laila, iā kākou kēlā mana, a no kākou ke kuleana e ʻauamo i, i ko kākou aʻo ʻana, a e like me kā Iesū i wehewehe ai iā kākou ma kona noho ʻana ma ka honua. A ʻo kekahi mea a Iesū i i aʻo mai ai a iā ia e ola ana ma ka honua, a penei, A lohe aʻela ʻo Iesū ia, ʻī maila ʻo ia iā ia, Hoʻokahi āu mea hemahema, e kūʻai lilo aku i kou waiwai a pau, a e hāʻawi i ka poʻe ʻilihune, a e loaʻa iā ʻoe ka waiwai ma ka lani, a laila e hele mai a hahai mai iaʻu. Ke kono nei, ma kēlā wā, ua kono ʻo Iesū Kristo i kāna mau haumāna e hahai iā ia, e hāʻawi i nā mea a pau, ka waiwai o ka honua i ka poʻe ʻilihune, a e hahai iā ia. A no laila, ʻo kēia leo kono no kākou a pau, um, e hahai iā Iesū. No laila, ma kēlā manaʻo ʻo e hahai mai iaʻu, e heluhelu kākou i kēia mau uh, paukū o ka mokuna 18 o Mataio. Uh, e Kawehi, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu mai i kēia mau paukū ke ʻoluʻolu. Hiki nō. I ia manawa, hele akula ka poʻe haumāna i i o Iesū lā, ʻī akula, ʻO wai lā ka mea nui loa i loko o ke aupuni o ka lani? Kāhea akula ʻo Iesū i wahi keiki ʻuʻuku, hoʻokū aʻela iā ia i waenakonu o lākou. ʻĪ maila, He ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, inā ʻaʻole ʻoukou i hoʻohuli ʻia aʻe a e like hoʻi me nā keiki ʻuʻuku, ʻaʻole loa ʻoukou e komo i loko o ke aupuni o ka lani. ʻO ka mea hoʻohaʻahaʻa iā ia iho e like me kēia keiki, ʻo ia ka nui loa i loko o ke aupuni o ka lani. ʻO ka mea launa ʻO ka mea launa aku i kekahi keiki e like me kēia no koʻu inoa, ʻo ia ke launa mai iaʻu. Mahalo nui iā ʻoe, Kawehi. No laila, ʻo kēia kā Iesū i aʻo mai ai uh, iā kākou, i, i kāna uh, haumāna a me kākou hoʻi. Um, a ua hoʻohālikelike ʻo ia um, i ko kākou naʻau me ka mea makemake ʻia no ko kākou naʻau me kekahi keiki ʻuʻuku. A no laila, e walaʻau uh, paha kākou no ia mea um, a Iesū i ʻōlelo mai ai. No laila, ʻo kēlā huaʻōlelo ʻo hoʻohuli, no ka hoʻohuli ʻana i ko kākou naʻau, a pehea e hoʻohuli ai i ko kākou naʻau e like me kekahi keiki ʻuʻuku, A kēlā huaʻōlelo aʻe ʻo haʻahaʻa, pehea e hoʻohaʻahaʻa ai i ka naʻau, naʻau e like me ke keiki ʻuʻuku? He aha ka manaʻo o kēlā me he keiki ʻuʻuku? A hiki paha iā ʻolua mākuahine ke kōkua iā mākou i ka uh, ʻike ʻana, he aha kona manaʻo? He aha ka manaʻo o Iesū Kristo ma ʻaneʻi no kekahi keiki ʻuʻuku? E Kawehi, he manaʻo kou? Wau i kaʻu mau keiki ke Hiki ke lohe? ʻAʻole? Oh, oh yeah. No laila, noʻonoʻo wau, kau kaʻu noʻonoʻo i kaʻu muli loa ʻo Puamana Maikalani. Um, a ke pūliki mai ʻo ia iaʻu, he mea e hoʻohauʻoli iaʻu, a manaʻo wau, hō, nui koʻu waiwai, he he wahine me ka waiwai he miliona paha ka nui, no ka mea, ke pūliki ʻo ia iaʻu, pēlā ka nui o kona aloha, a no laila, ʻo nā keiki, ʻaʻole lākou ʻike i ka palena o ke aloha, aloha piha lākou. A no laila, i koʻu manaʻo, pēlā ka makemake o ka Haku iā kā iā mākou e e e aloha me ke aloha pau ʻole. A no laila, ʻo ia koʻu mau manaʻo. ʻAe, um, kākoʻo wau i kēlā manaʻo a ʻo kekahi mea um, ʻike wau i nā inā ʻaʻole maikaʻi koʻu lā a ʻano kālele wau ma luna o kaʻu kiapo. Um, nuku paha, he aha lā, um, ma muli o koʻu lā maikaʻi ʻole, a laila, you know, kau kēlā ma luna ona. Um, ʻike wau ke maluhia wau. Ho nui kona aloha iaʻu, a me he mea lā ʻaʻole wau i nuku iā ia, me he mea lā um, ua maikaʻi ka lā holoʻokoʻa. like, um, ʻano, um, he aha kēlā, ʻano hoʻoku, hoʻokuʻu koke ʻo ia, a um, A ʻae, e like me kāu, just hōʻike wale ʻo ia i kona aloha iaʻu. A um, maikaʻi, he, he laʻana kēlā, he laʻana maikaʻi kēlā noʻu, um, ka hoʻomau, hoʻomaopopo ʻana, ʻo pono wau e hana e like me kaʻu keiki e hoʻokuʻu i kēlā mau um, hewa paha, a i ʻole nā mea ukiuki a aloha wale i nā kānaka um, me ke aloha nui, yeah. Um, ʻae. A pehea ʻoe e Lono, he manaʻo paha kou? ʻAe, no laila, um, ʻo koʻu manaʻo no kēia mea, um, iaʻu e aʻo ana ma ke kula, um, keu hoʻi nā keiki liʻiliʻi, ʻo ia nā keiki maʻemaʻe, ʻeā, maʻemaʻe ko lākou naʻau, a pīhoihoi nō hoʻi lākou i ke aʻo ʻana, a hauʻoli loa lākou i ka hoʻohauʻoli ʻana iā ʻoe, ke kumu. Um, A noʻonoʻo wau i kēlā mau hiʻohiʻona o ke keiki, ʻo ka maʻemaʻe o ka naʻau, ʻo ka pīhoihoi, um, ʻaʻohe, e like me kākou, uh, uh, ua loaʻa nā mea, nā hihia, nā pōpilikia ma ka, ma ke ola ʻana a hele a ʻeha, a laila makaʻala, ʻeā, a ma muli o kēlā mau mea, ʻokoʻa kākou. Eia naʻe no ke keiki, uh, maʻemaʻe ko lākou naʻau, ʻaʻole, ʻaʻole lākou makaʻu, ʻaʻole lākou hopohopo, he um, pīhoihoi maʻemaʻe. A makemake lākou e hoʻohauʻoli uh, iā haʻi i ke kumu, i ka makua, he aha lā. No laila, ke noʻonoʻo nei wau i kēlā no ko kākou aʻo ʻana Inā hiki iā kākou ke hoʻohuli i ko kākou naʻau me he keiki lā i pīhoihoi i ke aʻo, i makemake e hoʻohauʻoli i ke Akua me, me ke aʻo ʻana, a pēlā wale aku. Pēlā wau e noʻonoʻo ana no um, ko kākou uh, hoʻohuli ʻana a hoʻohaʻahaʻa ʻana i ko kākou naʻau um, me he keiki lā. ʻAe, he, inā he manaʻo hou. E, makemake wau e hoʻopili i ka manaʻo o kāu i hoʻopuka mai nei. ʻAʻole kēia ka ʻōlelo a Iesū e lilo i keiki me he mea lā, no ka mea, ʻo kēia mau poʻe e hahai ana um, nā poʻe akamai, nā poʻe naʻauao, i loko o ka ʻekalesia, ua lilo lākou i poʻe kaulana a haʻakei. A ʻaʻole ʻo Iesū e ʻōlelo ana e lilo ʻoukou i keiki, no ka mea, i kēia hopena pule noho wau ma ka hale o kuʻu hoaloha ma ʻAlikona, a i nehinei lawe aku wau i ʻehā mau keiki i ka kahua holoholona me kāna wahine, a he hāpai ʻo ia i mau māhoe, a ʻo kēia mau keiki, he pupule lākou, kīkoʻolā, hoʻopuka wale nō ko lākou manaʻo, ʻaʻole au make, hakakā kekahi i kekahi. Laki nō hoʻi kēlā makuahine no ka mea he kumu wau, no laila, lawe aku wau i ka lima, e hoʻolohe mai, holo, hāpai aku wau, hāpai aku wau i kēlā keiki ma luna, kau ma kuʻu poʻohiwi, Hū, piha ʻeu lākou, eh? No laila, ʻaʻole ke, ʻaʻole kēia ke kauoha a Iesū e lilo i poʻe ʻeʻepa, poʻe pupule, eh? Ke ʻōlelo ʻia nei, e hoʻohaʻahaʻa i ko ʻoukou naʻau e like me ke keiki ʻuʻuku, no ka mea, ke keiki ʻuʻuku, hilinaʻi mau i ka makua, e like me kēia keiki e, e hiʻi nei ma ka poli o ka makuahine, ʻeā? ʻO ke keiki hilinaʻi, ʻo ka mea hilinaʻi ʻole, ʻaʻole ʻo ia kāhea i ke Akua. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, hoʻopuka wale nō nā keiki i ko lākou mau manaʻo. ʻEā? He aha ka ʻōlelo a Iesū? E noi mai. ʻAe. E, e kīkēkē mai. No laila, inā hele mai kākou i ke Akua, a noi aku i ke Akua no, ke, no kekahi palaoa, ʻaʻole ʻo ia hāʻawi mai i ka, i ka pōhaku, ʻaʻole hāʻawi mai i ka nahesa, hāʻawi mai i ka mea i pono ai. No laila, inā ʻike kākou poʻe kānaka i ka hāʻawi ʻana kēia mau mea, like me ka maʻamau, pehea ʻo ke Akua, ko kākou Makua lani? No laila, pono kākou e hilinaʻi paulele i ke Akua e like me ka keiki ʻuʻuku e, e hiʻi ana ma ka, ka poli o ka makuahine. ʻAe, ʻae, mahalo nui. ʻAe, mahalo. A no laila, e hoʻomau kākou uh, me ia haʻawina, a me ka noʻonoʻo pū ʻana, mālama i kēia manaʻo, a e noʻonoʻo pū kākou i um, ke kuleana o ke aʻo ʻana. A no laila, um, i kēia makahiki, a ka makahiki, kēia makahiki hou, ka makahiki 2023, makemake kākou e ʻauamo piha i ke kuleana e aʻo iā kākou iho, e hahai iā Iesū a e hoʻohaʻahaʻa i ko kākou naʻau. No laila, eia kekahi mau uh, paukū uh, no nā manaʻo mai ke Akua mai, mai Iesū Kristo mai, no ke kōkua ʻana iā kākou uh, i ia mea, uh, pehea kākou e ʻauamo ai i kēia kuleana. Uh, no laila, uh, ua ʻae mai kekahi o ʻoukou e heluhelu i ia mau uh, paukū, no laila, uh, e pōmaikaʻi koʻu manaʻo, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu mai iā Ioane ʻehiku paukū 17. ʻAe, e kala mai no kēia pepe uē. Um, akā, mamake ʻoe e heluhelu? E heluhelu ʻoe, hoʻopili mai. Inā makemake kekahi. Makemake kekahi. E hana. E hana. I kona makemake. I kona makemake. E ʻike nō ia. E ʻike nō ia. I ka mea aʻu e ʻōlelo nei. I ka mea aʻu e ʻōlelo nei. Na ke Akua mai ia. Na ke Akua mai ia. ʻAʻole naʻu iho. ʻAʻole naʻu iho. Mahalo. Mahalo nui. A pēlā, um, pēlā nō me Iakobo, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēlā kekahi? ʻAe, e kala mai, loaʻa nā keiki ʻelua ua haʻalele kaʻu kāne. No laila, Iakobo, ʻekahi, ʻelima, e, e heluhelu hou ʻoe, ʻelima i ka, o, e, e heluhelu ʻoe i ka paukū ʻē aʻe, okay? E heluhelu uh -huh. ʻoe ke. Inā i nele kekahi o ʻoukou i ke akamai, e noi aku ʻo ia i ke Akua i ka mea i hāʻawi lokomaikaʻi mai no nā mea a pau me ka hōʻino ʻole mai, a e hāʻawi ʻia mai nō ia nona. Akā, e noi aku ʻo ia me ka manaʻoʻiʻo, ʻaʻole me ke kānalua, no ka mea, ʻo ka mea e kānalua ana, ua like nō ia me ka ʻale o ke kai i puhi ʻia e ka makani a kūpikipikiʻō. A laila, 22. Okay. E lilo hoʻi ʻoukou. E lilo hoʻi ʻoukou. I poʻe mālama. I poʻe mālama. I ka ʻōlelo. I ka ʻōlelo. ʻAʻole i poʻe. ʻAʻole i poʻe. Lohe wale nō. Lohe wale nō. E hoʻopunipuni ana. E hoʻopunipuni ana. Iā ʻoukou iho. Iā ʻoukou iho. Mahalo. Mahalo iā ʻolua, Pōmaikaʻi lāua ʻo Kealaula no ka heluhelu ʻana i ia mau paukū maikaʻi loa. A he mau kōkua uh, ia mau paukū no ko kākou ʻimi ʻana. A he leo kono kēia, ke, ke ʻike nei wau he leo kono kēia iā kākou e ʻimi a e, e hana, e, e, ʻaʻole e uh, hoʻolohe wale, akā e hoʻokō, e hana nō i nā mea uh, kūpono. Uh, no laila, e Kawehi, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai i um, nā paukū ke ʻoluʻolu mai ke kauoha me nā berita me nā kauoha kala mai. ʻAe, hiki nō. Um, no laila, uh, 18, mokuna 18, um, paukū 18, e noi aku i ka Makua ma koʻu inoa me ka manaʻoʻiʻo e hilinaʻi ana, e loaʻa ʻiʻo mai ana iā ʻolua, a e loaʻa iā ʻolua ka ʻUhane Hemolele, ka mea nāna e hōʻike mai nei i nā mea a pau i kūpono i nā keiki a kanaka. A laila. A ʻoiai ʻaʻole he manaʻoʻiʻo ko ka poʻe a pau, e ʻimi ikaika ʻoukou a e aʻo kekahi i kekahi i nā ʻōlelo o ka naʻauao. He ʻike maikaʻi loa i nā ʻōlelo o ka naʻauao, e ʻimi i ka ʻike, he ʻoiaʻiʻo ma ka huli nui ʻana a ma ka manaʻoʻiʻo nō hoʻi. Nani. A he mau paukū hou aʻe ma ia um, mokuna nei o ka haʻawina uh, no ko kākou ʻimi ʻana um, i ke kōkua ʻana no ko kākou ʻauamo ʻana, a ko kākou ʻauamo ʻana i ko kākou aʻo ʻana no kākou iho. ʻAʻole hiki iā kākou ke waiho ia kuleana me kekahi, ʻeā, na ka makua paha, na ke kumu ma ka hale pule, hele wale wau a noho ma ka papa a nāna e e hana i nā mea a pau, ʻaʻole. No kākou kēlā kuleana e heluhelu i ka palapala hemolele, e ʻimi a e hahai iā Iesū. A no laila, ʻo ka manaʻo hope um, no, no kēia haʻawina, no kēia makahiki, ka makahiki hou. Um, pehea kākou e ʻauamo ana i ke aʻo ʻana ma ka makahiki hou? A no laila, ma hope o ka heluhelu ʻana i kēia mau paukū, he mau manaʻo paha ko ʻoukou, a pehea ʻoe e ʻauamo ana i ke aʻo ʻana i kēia makahiki hou? Noʻu iho, mai kēlā mau paukū, a ka ʻimi naʻauao, he mea nui kēlā. A ka hoʻonui ʻike, ka hoʻoikaika um, i ka noiʻi ʻana. A pēlā e kūkulu i kahua paʻa um, ma, ma luna o ka ʻike ʻEuanelio. Um, a i hiki iā mākou ke hoʻomana piha um, i ka Haku a e um, a i ʻoi, ʻoi aku ko mākou mākaukau e kaʻanalike me nā hoa ʻē aʻe ma waho o ka um, ʻEuanelio. Um, noʻu iho, e hoʻāʻo nui ana wau e um, e heluhelu me ka ʻohana. A ʻoiai loaʻa nā keiki liʻiliʻi, ʻano paʻakikī, akā um, ʻo ia kekahi mea. Mamake wau e hoʻoikaika i kēlā um, i, i hiki ke hana i kekahi mea i kēlā me kēia lā ma mua paha o ka hiamoe ʻana um, a kūkulu i kēlā moʻokiʻina i hiki ke um, ke aʻo pono um, ka ʻohana holoʻokoʻa, nā keiki a me um, māua ʻo kaʻu kāne kekahi. E Lono, a uh, ʻike wau e, e hele wāwae ana ʻoe um, ma mua o koʻu holo, holomua ʻana, he manaʻo paha kou no ia mea? ʻO ia. ʻO, ʻo ka mea wale nō aʻu e hahai, e hahai iā Iesū, ʻaʻole hoʻokamani, e mālama i nā keiki ʻuʻuku, e mālama i nā poʻe ʻilihune, nā poʻe ʻōmaʻimaʻi. ʻAʻole heluhelu wale nō i nā huaʻōlelo, akā e hahai, e huli aʻe kākou iā Iesū. A makemake wau i kēlā huaʻōlelo no ka mea, ʻo ka manaʻo huli, eh? Hiki ke hoʻohuli ʻia kekahi mea e like me ke kaʻa, hiki ke hoʻohuli ʻia. Akā, inā makemake nui ʻoe i kekahi mea, e huli a loaʻa. Yeah. ʻO ia kaʻu e manaʻoʻiʻo nei i kēia makahiki, e huli a loaʻa wau iā Iesū. Uh, ʻo ia kaʻu. Ah, mahalo nui iā ʻoukou. ʻAe, pēlā nō me aʻu. Um, makemake wau e hoʻoikaika i koʻu pilina me Iesū, a hauʻoli nō wau i ka i ka ʻike ʻana o kēia makahiki no ke kauoha hou, a hiki nō ke hoʻoikaika ʻia ka ʻike a me ka pilina me ia ma o ka heluhelu ʻana ia mau mea. Um, ʻo kēlā ka wā i ola ai uh, ʻo Iesū Kristo ma ka honua, a no laila, pehea e hoʻokamaʻāina ai i kekahi kanaka e heluhelu e pili ana iā ia a e hele a kamaʻāina i kona hiʻohiʻona, kona mau ʻano. Um, a ʻo ia koʻu makemake, ʻo ia ka pahuhopu, no ka mea, ʻike wau e ʻōlelo ana nā kāula, a no nā makahiki he nui, iā kākou, kēia hanauna, e hele a kamaʻāina, no ka mea i ke kipa hou ʻo ia, um, e, ʻaʻole paha pololei kēia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, e hoʻopololei mai iaʻu, kōkua mai iaʻu. ʻAʻole e kamaʻāina ana paha nā hoahānau iā ia, um, um, ʻaʻole, ʻaʻole kākou, makemake kākou e hoʻomākaukau no ia wā i ʻike a kamaʻāina i, i, iā Iesū, ʻeā, i ʻike kākou i kona ʻano a ʻo wai ʻo ia. A ʻaʻole wau makemake e noho ma kēlā ʻaoʻao o ka o ke kanaka kamaʻāina ʻole. Makemake wau e noho ma kēia ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao i kamaʻāina iā Iesū a mākaukau no kona hoʻi ʻana mai. A no laila, um, ʻo ia wale ihola nō no ka uh, haʻawina o kēia pule, o ka, maka, ka mea mua o ka makahiki hou. A no laila, um, Mahalo nui no uh, kēia hui ʻana o kākou, a uh, hauʻoli makahiki hou. A uh, no laila, uh, eia nō kaʻu e aʻo ana ma ka inoa o ko ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Keliʻikanoe, uh, no ka hoʻomanaʻo ʻana mai iā kākou um, kēia mau paukū waiwai ma ka hahai ʻana, ʻo ia kāna kono mau, ʻeā, e hahai, e hahai iā ia, a iā, iā ʻoe e aʻo ana ʻo ke mele i um, ʻupu mai i koʻu uh, waihona noʻonoʻo, um, ʻo ia nō ke mele uh, ke kanaka waiwai. A no laila, ma ka hui, e hāʻawi, e hāʻawi lilo i kou mau waiwai, huli a hahai mai iaʻu i loaʻa e ke ola mau iā ʻoe. A no laila, um, me kēia mau manaʻo e, e pani kākou i kēia uh, kula kāpaki mua loa o ka makahiki 2023. Mahalo e nā hoa uh, Pōmaikaʻi a me Lono uh, no kou komo pū ʻana i kēia lā, a iā ʻoe e Lono no ka pule pani. E pule kākou ko mākou Makua i loko o ka lani. Mahalo aku, ke mahalo aku nei hoʻi mākou iā ʻoe e ke Akua no kēia lā Sābati a mākou i kūkā kamaʻilio ai no kāu keiki hiwahiwa, no kou hōʻike pono ʻana mai iā mākou nā poʻe kānaka i kou ʻano, i kou hiʻohiʻona, i kou aloha nui i kāu mau poʻe keiki, ʻo mākou nō ia. ʻŌlelo mau ʻo Iesū, e huli a hahai mai iaʻu. ʻAʻole ʻo ia i hoʻokikina mai i kanaka e hoʻolohe a hoʻolona iā ia, akā, me ka naʻau haʻahaʻa, me ka naʻau pēpē, kono aku nō hoʻi iā mākou e huli a hahai iā ia i loaʻa ke ola mau. Mahalo mākou iā ʻoe no kāu keiki hiwahiwa, ko kākou, ko mākou hoʻōla pānaʻi, ka pālamalama o ke ao nei. Ka mea nui, ka hoʻopakele nui o ʻIseraʻela, ka Haku o nā haku. A hiki iā kākou, hiki iā mākou ke helu aku nā pōmaikaʻi he nui, he lehulehu i loaʻa mai mai kona hoʻopakele ʻana mai, mai kona kiaʻi a nānā mau ʻana mai iā mākou. E like me ka maʻamau, he mau poʻe hemolele ʻole kākou, mākou, a nonoi nō hoʻi mākou iā ʻoe me, me ka naʻau haʻahaʻa, me he keiki ʻuʻuku lā e huikala mai ko mākou mau lawehala ʻana i ka hoʻomaka ʻana o kēia makahiki hou. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopiha mai i ko mākou mau naʻau me kou aloha lokomaikaʻi. Waipahē, ʻoluʻolu, aloha aku i nā poʻe a pau, nā poʻe ʻenemi, nā poʻe kamaʻāina ʻole, e hoʻoma, e māhele aku i kēia aloha nui āu i hāʻawi mai ai iā mākou, a eia kā mākou leo pule nei me ke, me ka mahalo, me ka naʻau i piha me ke aloha, me ka hauʻoli, a me ka mahalo. Ma ka inoa kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono no kēlā leo pule. A hui hou kākou. A hui hou.